Upasak kami udah makasuton na rapat do malin ni Ulia. Mauliate madi hamuna padinabi. Nunga jojor di beko ulaumu. Jala nunga manggora ho diaka gora-gora nauli, gora-gora nadinggan. Asa tapuka matudu ulau taon. Ima ulaun parnaon pesta syukuron. Natong dohami saluhut na. Lau paujakon jala pajongjokon budaya nang pinukan ya kau puta si jolo-jolo tubuh di tonga-tonga ni negara Indonesia. Asalam marbungarap matudu buar ni bangsota bangso bataki. Alani amu amang padenami. Tuhan tado na manopon. Tuhan tado na manongos. Ima kau puta na barjolo tu tonga-tonga ni asianganon. Asa marada tutu hita bangsoon. Asa marhana uliat tutu hita saluhu na akapoh paranna. Alani amang baema jumolo maho maralualu tua mata debata nama no pahita jalan amang gonggom hangoluanta ganuk marsada-sada maralualu majuho amang. Nunga maralualu ho amang batatai ito mo si bana do Tuhan ta Jesus Kristus tu portibion jalanung nga di parsilang ko ni bana di hao binor silang tarsongon horbo na riborotanon gabi hangoluan do na tubu jala haluao do na rotu portibion alani bay mamang godang alu-alu tua mata Tuhan ta Jesus Kristus itu. Oliate di hamuna amang padenami nunga maralualu ho. Ito ngo si bana dotor di porbadia. Jala gabe marparbinoto amatutu akabangsoi. Tarlumomi ma kopung nami na parjolo do na boru nami na manggopar hami saluhu na. Porsea hami nagadia do na sida. Jala nungarap marhangoluan di banua gijang rap dohot Tuhani. Alani i asadoho na sida. Rona sida tu pungaton lamar tonggo jala mangido pasu-pasu tu debata di saluhut na kapinoparnon mara dua lumaho amang padenami dua kopung nami doho na boru nami. Moliate madi hamuna amang padenami amudo manuk-manuk batia raja dan hijau manogot botaring parlopan na tobo perdahan na susu lao mona-monahon ulaon syukuran marsya manateon oparan opung namion upang idohami asalihet mamuamang manangihok kata namion asalinggan laho ulahonom muna jala aduhonom muna pangiduan nami tuadopan ni dibata hadanya kasiboto uhum dodohonon asa siajur mula-mula siajur mula toppa parsirangan niya pardomuan ni hosa soba ni maduma soba natinoppa adi batado si panoppa asa martua mahita jolma ope mang panggual pergusi ay damang madiami godang mula-mula si tujuhonon tu dibatasi panoppa ibana do raja mula-mula nama jadihon saluhuna dang binoto nang ujungna alani amang bay madihami godang mula-mulai saluhut nama hita marsoba Muliate madiamu amang padinami lunga di baiko godang mula-mulai mula ni haulion mula ni parsaulian sadai baik damang madihami godang so
sobba tu dibatasi tolu saja. Asa si raja idda si raja idda pati. Napa jujung pinggan di hos ni mata ni hari. Asa sobba tu amakta di bata mula jadi. Elek ni jolma do di pasari. Asa mertua di pamatang dohot todi. Ala ni amang bae madihami godang sobba tu di bata si tolu sadai. Mulyate madiamuna amang pergusi lunga di baiko godang sobba tu dibatasi tolu sadai rarakdo barita hangoluan tu ganuk pertibion nang tutonga ni luata marhite aka na pinilina disurui bana doka suru-suruan doot aka halak na badia mabaritahon barita hangoluan asa ape tu hita sahala raja jala sahala tua naung marhabadiaon di surgo di guari ma aka na badia nama ngurubihita marhite akka tonggona alania mang pargosi de mabaid damang dihami godang ni akka suru-suruan dohot akka halak na badiai asa martahuwa ma manut di parbisar ni mata niari barita do di baritahon nung abisar mata niari asa hudia behita mangalaka jalamasari sa totong mahita didongani tangiang ni akka na badiai alania mang bahem malehet sobba nami tuak kahala na badiai tardubobi ma tuak kopung nami dohot na baru nami na manggopar hami sa luhut na Mauliate ma dihamu pada nami dunga di baiko godang sobba tuak na badiai nuain piamang neng mangadia mahami mardobongan si monang-monang Gak usah dikenalkan, ini udah ada pamflet. Horas Bapak. Yes, Borulala harus bersatu, hula-hula semua bersatu. Tuhan berkati. Amin. Live. Mulyate ma di malim nami Live streaming. napa sahatto na lurutta kude bata mula jadi merhitya butta si pamabari ihamu akadamang naho persang abihami pengurus ni panitia di pesta persaudaraan di Parna se-Indonesia di pasu-pasu de bata manasana pikiran munah di patulus masakap di perbisuhi hamuna tujuan narion pasadao peparan putta nang torobi molo tunga dompet hambatan di pasidik tuhat tamai marhite akka sahalane putta nunga tiur jala une ulaut tasadarion marlas niroha mahita paparan putta si Raja Parna pasahatton akka sungut tanda kebudayaan hamoraun putta so tanda tukot harajaw na mabuat to di kuwar ni putta na sangat na buluni
sah makana uli, sah makana dinggan. Lah sah masa daw dihita paparan yo putta sira japar. Atau tampola hugari hami. Somot hasa daw ke budaya kamuraon yo puttaon. Adok ko bereng isok ku biso alasan. Doa kana hobar. Asa lasmar hanyak kadamang. Dok balehat lasmar hanyak kadainang. Asa binati ko bujur mahujulo ni tabiyan. Mana kudia kadamang paparan yo putta nasangan na boloni mangalaka. Di pas-pasu Tuhan ma dosal na putta na bota parsaudian. Sasu dosa tubutian. Kubasa tayo to de panidama. Sama hidup parne putta. Sa ubang galian marbungara magor ni dewata. Pasak mamang. Abang parte dang buwi do biamang. Up. Sabar. Oke. Pengawal lo, pengawal revolusi doang. Panglima. Pengawal itu. Jaga haru banget. Tuh, aku mengawal lah. Ini kok. Apa setiap kau? Prajurit berjuang atau? Biasa. Tauduti ma amang padenami. Dunga tari dapat tutu lihat jol maun marhite-hite akatangi yang dinabadia terlumubi pasu-pasu nasihat di bata. Dunga di patari dapat betutu marhite-hite di pasahat tuaka pengurus ni punguanon tadani hajagaron do tadani akahamonangan. Tumribur jalan torok do hita jol manganisia di atas tanoon marsitulus dalanna. Alania mang padenami baik damang maniami godang simonang-monang. Neng mangalia mahami songon parlia ni hita jol matudolo nang tutoruan. Asa songon hata madohonon siadam nang sihawa jol mana parjolo tinoppa ni dibata. Nunga torok marpinopar marhite asi di dibata. Asa tutu dia behita saduhut na mangalakka. Saya totong mahita dapotan persaulian nasian debata. Alani amang panggual pergosi. Ay madiami godang liat-liat godang simonang-monang. Asa anggiak marhite liat-liat don. Liat mapanggabean. Liat perorasan. Jala monang mahami. Mamajuhon ngolu makasadahon hamonangan. Pan mamang godang liat-liat simonang-monangi. Pangiduma asa panitia. Baru nabi baru mana baru ya. Sudah berapa jam? Ya. Dengar dia. Baru mana? Ya, tong.
Mau niate madi hamuna pada nami. Numari baik ko godang liat godang si morang-morangi. Tada nilas ni roha di panopau ni debata di hita jolma. Nuaing pe amang naing do pe hami mangele tu debata. Asa totong di lehon hagobodo dame di hami. Tardumobi ma di tonga-tonga ni pungua parnon. Dala tardumobi di tonga-tonga ni ulaon na pinatupan niya kapanitia. Asa marbogo tutu nasida. Asa unang hari beribuan, jala unang hari burburan ha mangulahon pati ni debata. Tardumobi ma agka panitia doho pengurus ni pumuanon. Nangapehon nami ma pasu-pasu nasiat debata. Asa totong nasida di bagasan parhorasan mangulaho pakobasyon na. Asa bae madihami amang godang si malimi. Asa marhide godangmu nang tortor nami malim ni debata. Ape matutu pasu-pasu, ape parsaulian diganub akajolma na torokon. Ato ngamang baema dihami, godang malim, godang dami. Asa anggia sarihia sa tolok tudolo ng tuturuan. Sonang ditarotok, ho dame diapuan. Di namang ulahon, horja las nirohon. Paidamang maamang, godang siburu malimi. Kudul mahamuna. Jong-jong mahamuna di inganamu kalau marsoba manotor kalau nau be notor.
tempat matuhita dilang sadado rohatta dok malinta diterter mangulu pidihita dos rohatta mang buat ke tempat mahita tadala magandang na gabi mauliyate ma imalim nami marhite pastor nami na mga rahot siyan ruh niya Kristenon turu ni para datota punta na parjolo martukotos siya lagu di na pinukanya punta na parjolo ada do uhum ilo tayo hutong pahotot kan upuli ope dang marsi julu anak kita dia kana marhamaranggi kok do napatok ijulu napatok itonga-tonga napatok ibudi satu ngadong dihita marsi jujuran dia kana orang ada tabubuk mahasadaun dia kasada niroha marsiulu mahita di tempat dok berutan marhamaranggi jong mahida tiga nata tabasa madirohata ulu-ulu soba-soba amang pandegos sinamalo tabasa soba tu debata marhite muni-muni ngamuk naik marsiulu marsi soba mahami marhamaranggi di tempat marhite tangiang dok pikiran rohan ayas bae magodang marsiulu buluban di amin paparan ni dihopong na sa Siraja Barnay. Songonima, uluk gawe, uluk horas duk soba, bulu tumpe di tempat kita marciulupan, tangiang mata pasatu persadaan nuputai, asa dijongjongi pukat tau nati amang, las marohatta salukna, songonima nang buru nami ate salukna buru sia buluran nami, bulu tumpe tang roha mi pasahaton ulos sitang gora bolos serbang, martangiang di rohatta na iya semalina tu persadaan nuputai, sahak mauluk gawe, sahak mauluk horas. Mau lihat tema tutu pada nami nung adibai ko gondang ulu-ulubi gondang hadamion asa taudu tima ulota asa sahak ma akka hasahatan jalatio ma tutu akka panggabean nung atapuka saluhu na amang mardonga soba tuadupan ni di batata na mangaliho tikyo dihita marlas ni roha asa lao lampasadahor roha jalaram mangulu hita saluhu na anu ngadi pada di podahon ako punta asa sisada ulaon sisada pakilalan sisada sitaonon mulai sonari be le maamang alu-aluhon akka pangiluan ni akka natoropon di parmitan ni nasida di ulaonon asa sahak na ulisa na dinggan marhite ulaonon matat pasu-pasu na siap debata asa duhonom mahata mangula mahita tumbalian asa dapotan ngolu ng parsaulian pepe akan natalean say Tuhan mana mangalean go ni hanguluan asa sa ni solo say sa matubutean nung ngatapuka ulaw taon mardongan pangilehan say sa mahita sa ruhun na tupanggabean jala say totong mahita sa tahi sa uluan asa tangan ni toro molo mangido ududo si majujung molo marsoba baik damang madiami godang asahatan godang si tio-tio asa saud sude akka pangiduan tu de batata nata soba baik damang ma
Acara aturan di Huria kita suut unang-unang jona lari dak tebuak de betuan godang tak. Masuk, ada dong masuk. Masuk deh. Sampri so. Dia remani 10 don. Oh. Iya. Nggak pernah kurangan Tanjung Balai. Mani lak tawar do sepadan. Sila raja. Hidup. Di YouTube. Kendaraan BK 612 DV Fortuner asa digeser jolo masuk amang gubernur Tapakke Bapak matik Gubernur. kita suut tapakke matik BK sada 527 JU Avanza asa digeser, tolong digeser naik masuk Bapak Gubernur. tapakke matik percongjong tasong anak kita nih longgasai aturan di Huria masuk baita tu parada itu D1128 TO Innova hitam tolong digeser. BK 1308 AB RAS tolong digeser. BK 1523 RW Innova putih